Jesus sinpapasulot na ay singkad ang Diyos sama adadu di kwarto na isna kayo gano kanan Hesu Kristo tayak isaganay pantean yo mumakdeng paydi asak man tauli dasay ikuyog ko amin sida kayo ano sanyo gano magulo ay lubong yu tamo intoy kadak isti kayo Beoy at langit ay kararagsakan magay sakit Pusuya dagaan balitok di amag na magkiagang ay pasya din mabdeng ay baoy takot daya lubong ay napno si basul gegaya gulo sinayod di gapu in malian an Kristo unain paila din layad ay tetewa tasay sakden sik amawat an sital na Beoy at langit ay kararagsakan magay sakit Pusuya dagaan balitok di amag na magkiagang ay pasya din mapteng ay baoy takot daya talnay ipayag ko kanan Hesu Kristo dan mantauliak enamak ay nakuak din Espiritu Santo'y mawawadan da kayo inganasin kasinak umalian to Beoy at langit ay kararagsakan magay sakit Pusuya dagaan balitok di amag na magkiagang ay pasya din mabteng ay baoy takot daya Beoy at langit ay kararagsakan magay sakit Pusuya dagaan balitok di amag na magkiagang ay pasya din mabteng ay baoy takot daya